sijonge xa ujonga isakhiwo sangaphakathi sombongo. Okokuqala, sijongise igama esisetyenzisiweyo nentsingiselo yaso. Loo nto ithetha ukuthi amagama asetyenziswa yimbongi xa ibhala lo mbongo kufuneka siwaqaphele, sikhangele nento yokuba la magama uyawufumanisa into ixesha elininzi iintsingiselo zawo la magama ziyelelene okanye la magama angqamene kwaye onke athetha okanye axela loo nto sube umbongo uthetha ngayo. Uyabona? Okwesibini, sisebenzise izixhobo zohlalutyo. Izixhobo zohlalutyo ke zizafobe. Izafobe ke esinazo sisikweko, sisimntwiso, sisibaxo, imfanozandi kwakunye nesifaniso. Zisafobe zethu ezo. Masiqale ke sicacise isikweko. Isikweko kuxa ufanisa izinto ezimbini kodwa uthi enye ifana okanye iyongqo loo nto sukubuyifanisa nayo. Umzekelo, uThemba lethu uyinyoka. Asithi uThemba lethu ungcole okwenyoka, sithi uThemba lethu yinyoka, sitsho ngokuba uThemba lethu yinyoka. Sisikweko eso, siyamkwekwa uThemba lethu. Endaweni yoba siyiveze ukuba nyhani uba ungcolile, endaweni yoba sisebenzise eli gama lika ungcolile, sivele sithi uThemba lethu yinyoka. Xa sifanisa ke kodwa sizawuthi, xa sifanisa, mhle okwentyatyambo. Uyabona ke ngokwesifaniso usahlula njani kwesikweko? Usahlula ngento yokuba xa sisebenzisa isifaniso sisebenzisa amagama njenge-okwe, njenge, nqwane, yabo, sizawuthi mhle okwentyatyambo. uThemba lethu ungcole okwenyoka okanye nje ngenyoka. Sahlula njalo ke phakathi kwentoni kwasikweko nesifaniso. Siye kwisimntwiso. Isimntwiso kunxa sithatha into engaphiliyo sinike iimpawu zento ephilayo. Umzekelo waloo nto kunxa kumbongo kuzawuthiwa ezo ngxangxasi zililayo. Iingxangxasi azilili mos. Iingxangxasi azilili, nto leyo ethi sizama ukucacisa uba ezi ngxangxasi zinamanzi amaninzi okanye amanzi ahamba ngokubaleka okanye ngokukhawuleza njengomntu olilayo xa se elila iinyembezi zisihla ngokukhawuleza. Sithathe ke ngoku iimpawu zomntu sazinika iingxangxasi sathi ziyalila. Uyabona uba sisimntwiso eso. Yabo, sisimntwiso eso. Siye kwisibaxo okanye ubabazo. Isibaxo ke sizicacile, siyabaxa. Umzekelo wesibaxo, walila ezegazi iinyembezi. Akekho umntu okunolila iinyembezi zegazi. Ungalila ulile kodwa asoze ude uphume ezegazi iinyembezi. Ayikho leyo. Loo nto sisithi siyayibaxa. Sisibaxo lubabazo. Siya kwimfanozandi. Imfanozandi ke ile nto kuthiwa nge-English yi-onomatopoeia. Imfanozandi ngala magama azama ukucacisa isandi okanye izandi esube zisitsho xa kwenzeke intshukumo. Umzekelo, kwathuleka kwathi cwaka.
egumbini. Ucwaka lacwaka, waluva lambaka ucango. Uyayibona? Mlambaka. Ngulambaka lowa usinika umfanekiso ngqondweni ukuba ucango olu aluvalwanga kamnandi okanye kakuhle, lutyhaliwe. Sigqithe ke apho kwintoni? Kwizafobe okanye izixhobo zohlalutyo. Siye kwimifanekiso ngqondweni. Imifanekiso ngqondweni ke yethu mihlanu okanye imifanekiso ntekelelo. Imifanekiso ntekelelo esiza kuyisebenzisa ngumfanekiso ntekelelo weliso, owendlebe, owempumlo, owesikhumba kwakunye nowencasa okanye owolwimi. Ubona njani ke umfanekiso ntekelelo weliso? Nawo umzekelo mfundi womfanekiso ntekelelo weliso, kuthiwe kumbongo, ingathi ndiyazibona ezo nwele zakho zinde. Uyabona xa usiva iinwele ezinde, uqala ube nomfanekiso uba uyazibona ezi nwele zinde, naziya ziyarhuqa phaa phantsi, uyazibona ezaa nwele. Ngumfanekiso ngqondweni ntoni? Weliso lowo. Yinto onokuthi xa wena uyicinga ibe ngathi uyayibona. Umfanekiso ntekelelo weliso, into ongathi uyayibona, ezo nwele zinde. Umfanekiso ntekelelo wendlebe, zatsho kamnandi ezo ntaka zisithi nkilo nkilo. Uyabona xa kuthiwa zitsho kamnandi zithi nkilo nkilo, xa uyicinga wena engqondweni yakho uqala kutsho ntoni? Indlebe, ngoba iintaka uzawuqala uzive xa zisithi nkilo nkilo. Uyaziva phambi koba uzibone, uyaziva. Yabo? So ngumfanekiso ntekelelo wantoni? Wendlebe. Siye kumfanekiso ntekelelo wempumlo. Umzekelo uzawuthi mfundi ngathi ndiyakubona urhaxwa nguloo msi kuloo ndlu. Umsimos ucinga, xa umntu erhaxwa ucinga impumlo yakho, cinga ngempumlo yakho. Xa urhaxwa, uyarhaxwa ngumsi, kuqala ingqondo yakho iqala apha empumlweni xa umntu etheni? Erhaxwa ngumsi. Siya kumfanekiso ntekelelo wesikhumba. Lalisitsho ilanga ligcada ulusu. Uyayiqonda ke ngokuba xa kusithiwa ligcada ulusu uba ilanga lalitshisa kakhulu. Xa uyayicinga nawe xa usitsha ulusu bengathi liyagcadeka, liyagcadeka ulusu, nto leyo ithetha ukuthi ingqondo yakho iqala ucinga ngantoni? Ngesikhumba. Uyayiva mos into xa ikutshisa, ayindithi. Yiloo nto leyo sizawuthi uba ngumfanekiso ntekelelo ntoni? Wesikhumba. Siye kumfanekiso ntekelelo wencasa. Umzekelo uzawukuthi mfundi, yisela loti yayikraka okwekhala. Ingqondo yakho izawucinga uba ikhala likraka kangakanani, kuzawuqala umlomo ugcwala amathe ngoba uzawube uyicinga ngokukraka kwekhala. Lo ngumfanekiso ntekelelo okanye umfanekiso ngqondweni wantoni? Wencasa. Ibe kanti ke iphela apho kukuba siyayicacisa ntoni? Imifanekiso ngqondweni okanye imifanekiso ntekelelo.
Siye kwesinye isixhobo, umyalezo. Umyalezo wombongo. Umyalezo wombongo yeyona nto imbongi ebizama ukuyigqithisa eluntwini, yeyona nto imbongi ebifuna ukuyithetha ngokuze ithini ibhale lo mbongo. Umyalezo nje yiloo nto kuphela. Umyalezo kwahamba nenjongo yembongi, uba imbongi le ibifuna ukuba izuze ntoni okanye ifuna kuthini ze ibhale lo mbongo. Ezo nto ke zimbini ziyahambelana, umyalezo nenjongo, ngokuba umyalezo lo phambi kokuba kubekho umyalezo kufuneka kubekho injongo into yoba ubhala lo mbongo ngenjongo zokugqithisa lo myalezo uthile. Kuyawuxhomekeka ke kuloo mbongo sakube uwenza ukuba ithini umyalezo, zithini injongo zembongi. Sibe nemfundiso yombongo. Imfundiso ke yombongo isuka kuwe mfundi. Wena uthe xa ufunda lo mbongo wazibona ufunda ntoni? Akukho mpendulo ingachanekanga ke xa kubuzwa lo mbuzo. Zonke iimpendulo zilungile ngoba yinto wena otheni oyifundileyo njengamfundi. Nto leyo ithetha ukuthi lo mbuzo umbaxa, akukho mpendulo inye ingaba kanti ilungile ukuba kungaphendulwa lo mbuzo xa kubuzwa imfundiso yombongo. Ixhomekeka kumfundi uba yena ufunde ntoni. Khumbula ke mfundi, imfundiso iphuma kuwe. Xa kubuzwa imfundiso yombongo, yazi uba iphuma kuwe loo nto, uba wena ufunde ntoni apha kumbongo. Siye kumoya wembongi. Umoya wembongi uxhomekeke ekubeni wena uziva njani xa ufunda umbongo. Masithi lo mbongo sisimbambazelo okanye elegy. Uthe xa ufunda le elegy waziva kabuhlungu okanye waziva udakumbile. Xa umbuzo uzawubuza ukuba ingaba unjani umoya wembongi kulo mbongo, xa uphendula wena uphendula ngento oyivayo, uzive udakumbile, ayindithi ngokufunda lo mbongo. Ngoko xa uphendula ke ngoku lo mbuzo ubuza into yoba umoya wembongi unjani kulo mbongo, wena uzawuthi xa uphendula umoya wembongi udakumbile, okanye imbongi iziva idakumbile, okanye imbongi iziva ikhathazekile. Loo nto ithetha ukuthi umoya wembongi nemfundiso yembongi okanye yombongo ziphuma kuwe wena mfundi xa uphendula le mibuzo mibini. Ithoni ke ngoku, ithoni yombongo okanye ithoni yembongi ixhomekeka kwisigama imbongi esisebenzisayo apha embongweni. Nto leyo ethetha ukuthi ukuba uyaqwalasela uba isigama salo mbongo kusetyenziswa amagama ayelelene nasekudakumbeni, ekugcwaleni, ingcwelerha, njalo njalo. Xa ubuzwa ngethoni yalo mbongo uzawutsho utsho uba ngokwesigama salo mbongo ithoni yalo mbongo yithoni edakumbileyo okanye yithoni yembongi ekhathazekileyo. Kodwa ukuba apha isigama uyasibona kuthethwa mhlawumbi ngethemba, ukholo, onke la magama adibanise nethemba nokholo,
uyawuthi utsho ke ngokuba ithoni yalo mbongo yithoni yethemba, yithoni yokholo. Kuyawuxhomekeka kwisigama esisetyenziswe kulo mbongo, kodwa ithoni yona ixhomekeka kwisigama. Umoya wembongi uxhomekeka kuwe mfundi ukuba uziva njani wena xa uthe wafunda ntoni umbongo. Siye kwizixhobo zezandi. Izixhobo zezandi esinazo ke okanye sawuthetha ngazo apha yimvanosiqalo nemvanosiphelo. Imvanosiqalo. Imvanosiqalo kuxa amagama okuqala kwimiqolo elandelelanayo anesandi esifanayo okanye aqala ngesandi esifanayo. Nanku umzekelo mfundi. Ndiyakuthi ndakudinwa. Ndiyakubona ilizwi. Ndiyakulamkela ndisenkosini. Ndiya kuthi ndiyakulamkela, ndiyakubona, ndiya yimvano siqalo leyo. Ze ke ngoku imvanosiphelo nayo ihluki kakhulu apha kwimvanosiqalo, kodwa yona imvanosiphelo ibaphi? Ekugqibeleni. Nto leyo ethetha ukuthi imvanosiphelo yona siyibona kwamagama okugqibela emiqolo elandelelanayo ukuba izandi zokugqibela ziyafana okanye ziyalandelelana. Umzekelo wemvanosiphelo: ukhwankqisa umntu ngokubhonga, kanti unceda uluntu ngokubhanga. Uyabona uba ngokubhanga yimvanosiphelo leyo. Ibe kanti ke sigqibile ke ngesixhobo sethu sokuhlalutya umbongo. Sihlalutya isimo sangaphakathi sombongo. Ngoku ke sizawuhlalutya isimo okanye sawusebenzisa esinye isixhobo sokuhlalutya umbongo. Sijonga isimo sangaphandle ke ngoku sombongo. Xa ke sijonga isimo sangaphandle sombongo, sijonga okokuqala ukuba umbongo lo wakhiwe ngezitanza ezingaphi. Sijonga ukuba isitanza ngasinye sakhiwe ngemiqolo emingaphi. Siphinde sijonge ukuba imiqolo yonke yakhiwe ngamagama amangaphi. Ube kanti nantso ke into xa kubuzwa ngesimo sangaphandle sombongo. Sijonge ezo nto zintathu. Sijonga uba umbongo wakhiwe ngezitanza ezingaphi, izitanza ngasinye sakhiwe ngemiqolo emingaphi, ze imiqolo yonke sijonga uba umqolo ngamnye wakhiwe ngamagama amangaphi. Ngoku ke singena kwisixhobo sethu sokugqibela, i-enjambamenti. Yintoni i-enjambamenti okanye uyibona njani i-enjambamenti? I-enjambamenti kuxa apha umqolo okanye isivakalisi esi somqolo siqhubekeke sibe side size siyogqibezeleka kumqolo olandelayo. Umzekelo wale nto ke ngoku imvanosiphelo nayo ihluki kakhulu apha kwimvanosiqalo, kodwa yona imvanosiphelo ibaphi? Ekugqibeleni. Nto leyo ethetha ukuthi
Imvanosiphelelo yona siyibona kwamagama okugqibela emiqolo elandelelanayo ukuba izandi zokugqibela ziyafana okanye ziyalandelelana. Umzekelo wemvanosiphelo: ukhwankqisa umntu ngokubhonga, kanti unceda uluntu ngokubhanga. Uyabona uba ngokubhonga, ngokubhanga yimvanosiphelo leyo. Ibe kanti ke sigqibile ke ngesixhobo sethu sokuhlalutya umbongo. Sihlalutya isimo sangaphakathi sombongo. Ngoku ke sizawuhlalutya isimo okanye sawusebenzisa esinye isixhobo sokuhlalutya umbongo. Sijonga isimo sangaphandle ke ngoku sombongo. Xa ke sijonga isimo sangaphandle sombongo, sijonga okokuqala ukuba umbongo lo wakhiwe ngezitanza ezingaphi. Asijongi ukuba isitanza ngasinye sakhiwe ngemiqolo emingaphi. Siphinde sijonge ukuba imiqolo yonke yakhiwe ngamagama amangaphi. Ube kanti nantso ke into xa kubuzwa ngesimo sangaphandle sombongo. Sijonge ezo nto zintathu. Sijonga uba umbongo wakhiwe ngezitanza ezingaphi, izitanza ngasinye sakhiwe ngemiqolo emingaphi, ze imiqolo yonke sijonga uba umqolo ngamnye wakhiwe ngamagama amangaphi. Ngoku ke singena kwisixhobo sethu sokugqibela, i-enjambament. Yintoni i-enjambament okanye uyibona njani i-enjambament? I-enjambament kuxa apha umqolo okanye isivakalisi esi somqolo siqhubekeke sibe side size siyogqibezeleka kumqolo olandelayo. Umzekelo wale nto uthi izimisile phakathi kweengxondorha. Uyabona uba izimisile phakathi, akukho siphumlisi emva kwala phakathi, akukho singqi emva kwala phakathi. Emva kwala phakathi akukho siphumlisi, akukho singqi, akukho phawu lokuphumla, kodwa xa igqibezela ngezantsi, nto leyo ethetha ukuthi yintoni leyo? Yi-enjambament. I-enjambament iphuhlisa ntoni? I-enjambament iphuhlisa ukungxama kwembongi. Imbongi izama ukubonisa ukuba ibhala lo mbongo nje ingqondorhekile okanye ididekile, izama ukuveza ukukhawuleza kwezandi okanye ukukhawuleza okanye indlela yokukhawuleza ukufunda umbongo lo sobe siwufunda. Ibe kanti i-enjambament yiloo nto ukuba isivakalisi okanye umqolo lo uba mde ze uphele kumqolo olandelayo ngaphandle kokuba kubekho isiphumlisi okanye isingqi. Ukuba akho singqi, akukho siphumlisi, kwaye isivakalisi okanye umqolo uphela kumqolo olandelayo, yi-enjambament leyo. Kube kanti ke siyavala ke namhlanje ngezixhobo zokuhlalutya umbongo. Sithemba ukuba uyawuphinda ubuye uzokufundisa iXhosa noMiss Giyani kwakhona. Joyina ke nakwi-EduRise ukuze umane ufumana
iimfundiso ezinje okanye iiklasi ezinje kunye nathi e-Edurise. Qalisa namhlanje ukunakekela ikamva lakho. Enkosi, kamnandi.